Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid ibɣan ad ddun deg ubrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tura, bdu, ddu. Mselxir ay atmaten d yessetma Leqbayel iḥemmlen Sidna Ɛisa. Tura, akken tqeblem Lmasiḥ, imi tersam deg-s, tettwabnam deg-s, lḥut diɣen deg-s, bdut ad teddum ɣer zdat deg ubrid-is. Ma yella walbeɛḍ deg Lmasiḥ, d lxelq ajdid, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Ulac win ur nḥemmel ara lḥaǧa tajdiṭ, neɣ lḥala tajdiṭ, alaxaṭer ddunit-nneɣ n kul ass, acḥal d abrid messus. Ulac lxilaf gar iḍelli d wass-agi. Kulci iteddu aseggas-agi am ilindi. Ad yili kifkif aseggas i d-iteddun. Ɣef wayagi, ulac lefṛaḥ deg ulawen medden. Lameɛna win iqeblen Sidna Ɛisa d amsellek-is, kulci ibeddel fell-as, imi Ṛebbi ittheggi fell-as leḥwayeǧ ur nẓerr ara tiṭ, umi ur isell ara umzuɣ, ur nkeččem ara deg wul d ixemmimen n bunadem. Ɣef wayagi i d-yenna Sidna Ɛisa, nekkini usiɣ-d iwakken wid i yi-itebɛen ad sɛun tudert, ad tt-sɛun s ṭṭaqa. I win i t-iqeblen d amsellek-is, Sidna Ɛisa yettak lɛafya tajdiṭ, lḥurya tajdiṭ, tazmert tajdiṭ, ad iddu deg ubrid Ṛebbi, ṣṣfawa tajdiṭ, lefṛaḥ ajdid, lemɛacra tajdiṭ d Ṛebbi, ttaḥqiq ajdid, lakk d timerjiwt tajdiṭ. Imken ila yiwen ittḥessisen tikkelt tamezwarut i nnuba-agi. Imken teɛyiḍ deg lḥala-k, teɛyiḍ deg iman-im ay weltma, teɛyam deg ddunit. Anida ara tqeblem tudert-agi tajdiṭ? Yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini kan ay d tudert. As-d ɣur-i kunwi irkul ineɛtaben iɛebban, ad ken-sriḥeɣ. Ad tesɛum ḍiq deg ddunit, lameɛna ẓewret, nekkini ɣelbeɣ ddunit. Amek ara tqebleḍ tudert-agi tajdiṭ? S laman deg Lmasiḥ immuten iddren ass-agi. Yenna-d yiwen n ṛṛasel zik, tudert ay ddreɣ tura deg lǧetta, ddreɣ-tt di laman s Lmasiḥ i yi-ḥemmlen, iseblen iman-is fell-i. S nniɛma Ṛebbi ay nettusellek s laman. Ayagi ur d-itekk ara seg-neɣ, d tikci Ṛebbi, mačči s lefɛul d lḥasanat ara t-nerbeḥ, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu deg iman-is. Ma tebɣiḍ ad tqebleḍ tudert-agi tajdiṭ, ay gma, ay weltma, ataya wamek. Ma teqqareḍ s uqemmuc-ik Sidna Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, ma tumneḍ deg wul-ik iseḥya-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ad tusellkeḍ. Akken imiren tqebleḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tersiḍ deg-s, tettubenniḍ deg-s, lḥu imiren deg-s diɣen. Yeɛni, bdu ad tedduḍ ɣer zdat, nerni ɣer kul lǧiha deg win ilan d aqerruy, d Lmasiḥ. Lḥu ɣer zdat di tudert-agi tajdiṭ, s lḥurya tajdiṭ, s ṣṣfawa tajdiṭ, s tazmert tajdiṭ, s lemɛacra tajdiṭ d Ṛebbi, s lefṛaḥ ajdid. Sidna Ɛisa yettak lbarakat-agi tijdidin s waṭas n lbarakat nniḍen i win isellmen iman-is s lekmal ad t-itbeɛ. Mi yella deg ddunit, Sidna Ɛisa ibeddel tudert lḥala n waṭas medden. Bartimaws d aderɣal. Kul ass iqqim ɣef rrif n ubrid ismetra. Ur ittwali wid ittɛeddayen deg ubrid, ur ittwali udmawen n warraw-is. Lfehma i yesɛa ɣef ddunit i s-d-izzin ikka-d seg wayen i s-qqaren medden. Isla heddren ɣef Ɛisa Nnaṣari. Yiwen wass, akken iqqim deg umkan-is ɣef rrif n ubrid, nnan-as iɛedda Sidna Ɛisa deg ubrid anida yeqqim Bartimaws. Dɣa yebda yettɛeggiḍ: "A Sidi, ḥun fell-i!" Sidna Ɛisa yeḥbes tikli. Yenna-d: "Siwlet-as ad d-yas." Sawlen i Bartimaws, nnan-as: "Ẓwer, kker, isawal-ak-d." Aderɣal-nni iḍegger abernus-is, yusa-d s uneggez ɣer Ɛisa, i s-yennan: "Acu tebɣiḍ ad ak-t-xedmeɣ?" Bartimaws yenna-yas: "A Ccix, ad iyi-d-yuɣal iẓri-inu." Ɛisa yenna-yas: "Ruḥ, laman-ik isellek-ik." Imiren yuɣal-as-d iẓri-ines, itbeɛ Ɛisa deg ubrid. Zik ila d aderɣal. Tura, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant fell-as. Sidna Ɛisa yefka-yas tudert tajdiṭ. Leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin, iferrez mliḥ. Tagi d lḥaǧa tamezwarut i yebɣa ad ixdem fell-ak Sidna Ɛisa, ay gma. Ibɣa ad ikkes seg wul-ik ṭṭlam i yessers dinna cciṭan. Ad tferzeḍ, ad tfehmeḍ Sidna Ɛisa d tafat i d-yusan ad k-issken abrid ɣer Ṛebbi. Ar tura ur tefhimeḍ ara, alaxaṭer cciṭan isderɣel leɛqel n medden, iwakken ur tettcerriq ara fell-asen tafat n Inǧil, lɛaḍima n Lmasiḥ, ilan d ṣṣifa n Ṛebbi. Ar tura telliḍ am Bartimawes. Alaxaṭer cciṭan isderɣel leɛqel n lfehma-k, tettekleḍ kan ɣef wayen i qqaren medden ɣef Lmasiḥ. Iḍ-agi Sidna Ɛisa isawal-ak-d, iqqar-ak-d: "Tebɣiḍ ɛni ad tferzeḍ, ad tfehmeḍ lexbar lɛali n leslak n Ṛebbi? D laman-ik ara k-iselken, am Bartimawes." Ttkel ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ s wul-ik irkul, ur ttkel ara ɣef lfehma-k d wayen qqaren medden. Dɣa, mi ara k-yuɣal iẓri-inek s laman, s ttukla ɣef Sidna Ɛisa, kker, tbeɛ-it deg ubrid-is. Bdu, ddu. Ad ak-tebɛeɣ a Sidna Ɛisa, ɣer Inǧil-ik ad ɛenndeɣ, deg-s abrid ad t-afeɣ, dayem ad k-ḥemdeɣ, ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Acu i yesderɣlen bunadem i leḥwayeǧ yeɛnan ddula Ṛebbi, ma mačči d amenni ad yuɣal d asaɛi deg ddunit? Win yesɛan amenni-agi acḥal d abrid ad yuɣal d axeddaɛ, iwakken ara yerbeḥ f iman-is. Zaka d amekwas izedɣen yiwet temdint isem-is Yeriku, deg lweqt mi yella Sidna Ɛisa deg ddunit. Zaka yuɣal d asaɛi imi yettaker-asen i medden, yessuter-asen leɣrama nnig wayen ilaqen, iwakken ara iger nnefs ssuma deg lǧib-is. Yiwen wass isla hedren ɣef Sidna Ɛisa. Isla yusa-d ɣer Yeriku, yettqellib ad t-iẓer. Lameɛna ur izmir ara, imi d awezlan. Akken yeẓra lɣaci yettqerriben, yuzzel ɣer zdat, yuli ɣer yiwet n tneqlet, imi sinna ara iɛeddi Sidna Ɛisa. Mi yewweḍ ɣer umkan-nni, yerfed s wallen-is Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Zaka, ɣiwel, ers-d, alaxaṭer yessefk-iyi ad nseɣ deg uxxam-ik iḍ-agi." Sidna Ɛisa yesla ɣef Zaka, issen amek yexṣer wul-is, ɣef ddemma n lxedɛa d tukerḍa i yetbeɛ. Yebɣa ad yens ɣur-s iwakken ara t-ibeddel. Iḍ-nni, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant i Zaka, leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin fell-as. Imi yekcem ɣur-s Sidna Ɛisa, Zaka yuɣal d lxalq ajdid. Azekka-nni, ibedd icehhed s imeslayen-agi, yenna-d: "Seg wass-agi, ma ḍelmeɣ walbeɛḍ di kra n lḥaǧa, ad s-rreɣ rebɛa imuren, ad fkeɣ i yigellilen nnefs n wayla-w." Medden ijerrben awal-agi n Zaka, wid iqeblen sɣur-s lxir, nnan wway gar-asen: "Acu t-ibeddlen amexluq-agi? Zik ila d axeddaɛ ameqqran, tura yuɣal d bab lḥeqq d lxir." Sidna Ɛisa ibeddel tikli-ines. Kunwi ttḥessisen iḍ-agi, ma teqqarem tumnem s Sidna Ɛisa, tettkellem fell-as, tudert tajdiṭ i d-ittak i wid itteklen fell-as ad iban deg tikli-nwen. S wayagi, ad iban ma tellam d imasiḥiyen n tidet, neɣ s uqemmuc kan. S lfakya yettarun ara ttwaɛeqlen arraw n Ṛebbi n tidet. Ass-nni mi yekcem Sidna Ɛisa deg tudert n Zaka i ibeddel tikli-ines. Ass-nni mi itub ɣef ubrid n ddnub i yetbeɛ, i tebda fell-as tudert tajdiṭ, tikli tajdiṭ. Akkagni ara yili fell-ak, a gma, neɣ fell-am, a weltma diɣen. Ad ak-tebɛeɣ a Sidna Ɛisa, ad lḥuɣ di tidet s lekmal, ama deg wawal, ama deg lecɣal, ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Ad ilin kra deg-wen ixeddmen deg ttbiṭar d ṭṭubat neɣ tifermliyin. Ad tissinem akken tikwal mi ara ilal lṭufan, xeṣren idammen-is, aksum-is ad yuɣal d awraɣ. Ma ur beddlen ara idammen-is, ad immet. Sliɣ ɣef yiwen n llufan akkenni ihelken mliḥ, isreɛ, iqreb ɣer lmut. Ṭṭubbat qelben win ara yefken idammen-is ad isellek llufan-nni. Ala d yiwet ṣṣifa idammen ilaqen, mačči d medden irkul yesɛan idammen-nni. Ufan yiwen d aberrani, kksen-as idammen seg iẓuran-is, gren-ten deg tqerɛet, dɣa deffir kra n lweqt, skecmen tisegnit deg iẓuran n lṭufan-nni, jebden idammen ixeṣren si leɛḍam-is. S tisegnit nniḍen, skecmen idammen-nni iṣfan ɣer iẓuran-is, dɣa cwiya bcwiya, tuɣal-as ṛṛuḥ, ibda ad yaf iman-is cwiya. Mi s-kksen idammen-nni yuɣalen fell-as d ssem, xedmen deg-s idammen iṣeḥḥan n wayeḍ, llufan-nni ittusellek seg lmut, amzun ibda tudert tajdiṭ. D aberrani i iselken llufan-nni ittmettaten, ifka-yas tudert tajdiṭ, imi yefka idammen-is iṣfan fell-as. Aytmaten d yessetma, ataya wayen ixdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ i mkul yiwen deg-wen. Ɣef yiǧal n ddnub i ken-issexṣren, ula d kunwi tettmettatem di ddnub. Lameɛna Sidna Ɛisa yefka-d idammen-is iṣfan iwakken ad ken-ifdu seg lmut, d afreq d Ṛebbi i dayem. Iqqar-awen iḍ-agi Sidna Ɛisa, d nekkini kan ay d tudert. S laman deg Lmasiḥ, ula d kunwi tzemrem ad tqeblem tudert tajdiṭ i yebɣa ad wen-yefk. Idder ass-agi ad ikkes seg wulawen n medden ṭṭlam-nni i ten-isderɣlen. Isawal-iken, akken i d-isawel i Bartimawus zik, ad d-tasem ɣur-s. Aderɣal-nni iḍegger abernus-is, yusa-d ɣer Sidna Ɛisa s uneggez. Kunwi ḍeggret leɛwayed d ttɛebga n ddnub i ken-isennḍen s ssahla. Asemt-d ɣer Lmasiḥ, ad ken-yerr iẓri d lefhama i wulawen-nwen. Ur yebɣi ara ad teddum am iderɣalen deg ddunit-agi, yebɣa ad wen-yefk tudert s ṭṭaqa. Ad ilin wid am Zaka, icekklen ɣef ddemma n lexdaɛa armi ur tezmirem ara ad teddum deg ubrid n Ṛebbi akken yebɣa. Sidna Ɛisa yebɣa ad yekcem deg wulawen-nwen, ad ibeddel tikli-nwen, akken ixdem i Zaka. Ifka idammen-is iṣfan iwakken ara ken-isellek seg lmut, ad ken-yefk tudert tajdiṭ, tudert s ṭṭaqa. Ma teqqareḍ s uqemmuc-ik Sidna Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, ma tumneḍ deg wul-ik iseḥya-t-id Ṛebbi deg lmegtin, ad tettuselkeḍ. Imiren ad tzemreḍ ad tiniḍ tudert ay ddreɣ tura deg lǧetta, ddreɣ-tt s laman deg Lmasiḥ i yi-ḥemmlen, iseblen iman-is fell-i. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ ɣef tudert-agi tajdiṭ i d-ittak Lmasiḥ, ktbet-iyi Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Aql-aɣ neccetha tibratin-nwen, ihi azekka ṣṣbeḥ ktbet-iyi Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Nesɛa yiwet tektabt isem-is La vie nouvelle en Christ s tafransist. Tella diɣen s taɛrabt i wid iḥemmlen ad ɣren s taɛrabt axir tefransist. Tektabt-agi isem-is Tudert tajdiṭ deg Lmasiḥ, La vie nouvelle en Christ. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba Lexbar n Lxir ɣef lweqt-agi. Ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi, i lfeṣl ajdid, bdu, ddu. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Ar ddurt i d-iteddun ma yebɣa Rebbi. Azul.